Nihin RVA Pathian bia thazaang a latu zumtu nan dihlak cung ah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin thawngṭha bia kan relmi Matthai a ngan pakua a hme 14 in 17 tiang. Khi hnu ah tipil petu Johan zultu pawl kha Jesuh sin ah cun an ra i, Zeicahdah kannih le Farasi mi hna cu atu le atu rawl kan ulh i nang na zultu hna cu an ulh kun lo, tiah an hal. Jesuh nih cun nupi ṭhi rawl dannak puai ah nupi ṭhitu a um chungah cun zeitindah an sawmmi hna cu ngaihchia in an um lai. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu an sinin aa ṭhen cang kha a phan ve te lai i cuti ahcun rawl cu an ul te ko lai. Ahohmanh nih a angki hnawhcia kha ti kha hmanh a tla rih lomi thil thar in an belh bal lo, zeicahtiah cuti i an belh ahcun an belhnak puang nih khan a thleh chin lai i a awng kha a kau chin lai. Cun a hlunmi saphaw cua chungah mitsurhang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a keh lai i a mitsurhang kha a chuah dih lai i a saphaw kha a rawk lai. Cucaah mitsurhang thar cu saphaw cua a tharmi chung tu ah an run tong i cuticun an pahnih in ṭha tein an um, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin thawngṭha bia kan relmi chung i tlanter ka duhmi Pathian nih mithar si a kan duh. Pathian ah mithar sinak cu nunthleng hi a si. Nihin thawngṭha bia kan relmi Matthai a ngan pakua hme 17 ah a hlunmi saphaw cua chungah mitsurhang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a ke lai i a mitsurhang kha a chuah dih lai i a saphaw kha a rawk lai. Cucaah mitsurhang thar cu saphaw cua a tharmi chung tu ah an rawn tong i cuticun an pahnih in ṭha tein a um tiah a ti. Saphaw cua cu kan lungthin hi a si. Mitsurhang a thar cu Jesuh thawngṭha bia hi a si. Nungthleng loin Pathian lung tong khawh a si lo. Farasi mi hna cu atu le atu rawl an ul ko an ti. A rawl ulnak hi Pathian lungtongnak a si theng lo. Pathian ah mithar sinak zong a si lo. Pathian ah mithar sinak cu nungthleng hi a si. Rom a ngan panga a hme pasarih ah sualnak thilnu hlun cu nan chungah rian a ra ṭuan. Nannih cu a thar tein rawmi changreu nan si nakhnga cu thilnu hlun cu hlonh cang u, tiah a ti. Korin kuahnihnak a ngan panga hme 17 ah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlai tikah mithar an si. Nunhlun kha a lo cang. A hlathiang ka thei bal mi cu maw kun hlun aw, ka sining hlun vialte kha lianpi ko law, maw kung thar aw, nunning thar kan phorh law, an ti. Kung hlun nih nunning hlun a lianpi kho lo. Kung thar zong nih nunning thar a chuahpi kho lo. Nunhlun a lianpi tu le nunning thar a chuahpi tu cu a kan daw i kan caah a nunnak a petu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng hi a si. Nunhlun a lianpitu cu kunghlun kha a si lo, Khrih chungah ser tharmi sinak tu kha a si. Nunning thar a chuahtertu cu kungthar kha a si lo, Khrih zumhnak in a chuahmi mithar sinak kha a si. Lamkaltu a ngan pasarih a hme 60, lamkaltu a ngan pariat a hme pakhat ding pathum chungah Saul nih Khrihfabu a hrem zungtu vialte kha thong a thlah hna i sative thannak ah a hna a tla ve. Lamkaltu a ngan pakua a hme pakhat ding pakul chungah Saul a lung a thlengnak kong kha kan hmuh ṭhan. Mithiang Paul cu Damas khua lei a kal lioah Jesuh he an i tong. Cu hnuah a nun hlun vialte a kalta i nunning thar aa la. Damas khua ah thawngṭha chim ding a kal. Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chim hna. Galati a ngan pahnih a hme 20 ah a nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu kha a si cang. Johan a ngan pariat a hme pakhat ding 11 chungah misual hlawhhlang nu, pa a duh liomi kha an tlaih i Jesuh sin an rapi. Moses nawlbia ning in misual nu cu that ding a si. Sihmanhsehlaw Jesuh thawngin thihnak in a lua. Jesuh thawngin thihnak in ka lua timi aa theih hnu ah a nungning aa thleng i nungning thar sinak aa thawk. Jesuh vailamtahnak a hram thawhnak in a dong tiang a zulh. Thawhṭhannak a hmasa bik a aupitu a si. A donghnak ah mithiang a cang. Mithiang Paul le misual nu Mary cu misual hna lakah misual cem an si ko nain Jesuh thawngin mithar an si. Nungning an thleng i a hram thawhnak ah muichia bi an ra si ko. Mithalo cem an ra si ko. A donghnak ah muidawh cem minthang bik mithiang a cangmi an si. Nungthleng loin Pathian lung tong khawh a si lo. Pathian ah muidawh a chuak kho lo. Kan minung sinak nih Pathian lung a tong kho lo. Cucaah Pathian lung a tongmi cu nungthlengnak hi a si. Mithar sinak tu kha a si. Cucaah amah Pathian ah mi vialte hi mithar si a kan duh. Nungthleng loin kan minung sinak nih Pathian mui a lang kho lo. Solomon cu a hram thawhnak ah aa daw tuk. Siangpahrang kuakhan ah a ngan pathum, a hme pathum in 13 chungah kan hmuh. Asinain a donghnak ah a mui, a chia, a bi. Siangpahrang kuakhan ah a ngan 11, a hme panga in 11 chungah kan hmuh. Paul le misual nu Mary cu a hram thawhnak ah misual minthang bi le muichia bi an si ko nain a donghnak ah aa daw cemmi le minthang bi mithiang ah an cang. Pathian ah mithar sinak cu nungthleng hi a si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm.